Цӕгат Кавказы федералон зылды райрӕзты программӕ Чистая вода ӕххӕст кӕнынц республикӕйы. Йӕ фӕлгӕты Алагиры райдыдтой доны хӕтӕлтӕ ивын. Ацы хорздзинадмӕ цӕрджытӕй рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Зӕгъӕм, Ленины номыл уынджы доны хӕтӕлтӕм 40 азы дӕргъы ӕвнӕлд нӕ уыд. Ныр сӕ ног сыгъдӕггӕнӕн станцӕтӕм баиу кӕндзысты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Доны хӕтӕлты скъуыддзӕгтӕ ӕндӕгъды кӕй ӕрцыдысты, ууыл дзурӕг сты, ӕмпъызт бынӕттӕ ӕддӕмӕ кӕй ракъуыпп сты, уый. Ленины номыл уынджы куыстытӕ райдыдтой ӕртӕ къуырийы размӕ, хӕтӕлтӕ иууылдӕр раивдзысты, зӕрӕдтӕ 40 азмӕ заууаты уавӕрмӕ ӕрцыдысты. Трухлявая, она не держит. Его можно пальцем, наверное, проткнуть. И вот эта труба питала корпус. В любой момент она могла повредиться. Ног хӕтӕлтӕ специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ дзуапп дӕттынц ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн, фӕлӕудзысты бирӕ азты дӕргъы. Прослужит она очень долго, я думаю. Я думаю, даже до следующего века точно доживет. Труба, она еще идет в защитной, ну как, оболочке. Она, чтобы под воздействием камней, эту трубу, естественно, не произошло прорыва. Ныридӕгӕн ивд ӕрцыд хӕтӕлтӕ 700 метры, рацараздзысты сӕ афӕдзы кӕронмӕ, ног хӕтӕлтӕ баиу кӕндзысты сыгъдӕггӕнӕн станцӕмӕ. Уый бынӕттон цӕрджыты циныл цины фтауы, ныр хӕдзӕрттӕм дон цӕудзӕн ӕнӕкъуылымпытӕй. Мне 85 лет. И в конце концов до нас добрались. В этом доме мы живем 36 лет, а когда мы увидели, что уже копают, меняют трубы, мы обрадовались до слез. Протяженность улицы 7 километров. К Новому году эта улица уже будет полностью готова. Эта сторона и следующая. Дондзӕуӕн хӕтӕлты рацарӕзт цӕуы Цӕгат Кавказы федералон зылды рӕзт программӕ «Чистая вода»-йы фӕлгӕты. И по этой программе были включены город Алагир, город Владикавказ, город Беслан, город Моздок, реконструкция водопроводных сетей. У нас проблема в Алагире все время была, потому что не до конца были построены очистные сооружения. И вода, вообще-то, в основном город Алагир, воду берем с верхнего Фиагдона, там ЛАЦ-1, ЛАЦ-2. И на сегодняшний день там тоже будем проводить работы. Программӕйы ӕмгъуыд у ӕртӕ азы. Ленины номыл уынгӕй уӕлдай ма сног кӕндзысты Хетӕгкаты Къостайы номыл уынджы цы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ ис, уыдон. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.